Tifawt 13. Ɣass-ann iffuɣ Yasuɛ zɣ tgmmi, iftu iggawr ɣ tama n umda. Munn-d fell-as mddn ggutnin, aylliɣ t-id-iqqan a ikcm s yat tanawt. Iskkiws gis, biddn mddn-ann kullutn ɣ tama n waman. Ibdu ar tn-isslmad s lmɛani f kigan n tɣawsiwin, yini-asn: Ha yafellaḥ iffuɣ a nn-iluḥ amud. Lliɣ t-iluḥ, iḍrn kra ɣ uɣaras, ackin-d igḍaḍ grun-t. Iḍrn kra ɣ gr iẓran, ɣilliɣ idrus wakal, imɣi-d ḥina acku ur t bahra idil wakal. Walaynni lliɣ d-tɣli tafukt, tjdr-t, iqqar acku ur dars iẓuran. Iḍrn kra ɣ uzggwar, iɣli-d uzggwar isqajji-t. Iḍrn kra ɣ wakal ifulkin, ifk ṣṣabt, ifk yan 100, ifk yan 50, ifk yan 30. Wanna dar imzgan a srsn issflid, illa fell-as a issfld. Ackin-d dars imḥḍarn-ns, sqsan-t: Max aylliɣ a srsn tsawalt s lmɛani? Yini-asn Yasuɛ: Kunni ittyawfka-yawn a tissanm f tgldit n Ṛebbi ma intln, imma ntni ur asn-ittyawfka. Acku wanna dar illa, rad as-izayd Ṛebbi, yili-as uggar, imma wanna ur dar illi, rad as-ikkis ula maylli dars illan. Mayad af a srsn sawalx s lmɛani. Acku ar ttmnadn ur a ẓrran yat, ar ssflidn ur a ttsllan i yat, wala da ttfhamn yat. Illa gisn ɣaylli f inna Ṛebbi f imi n nnabi Icɛya, inna: Ra bahra tssflidm, walaynni ur ra tfhmm ma mi tssfldm. Ra bahra ttmnadm, walaynni ur ra tissanm ma ttmnadm. Urrin mddn-ann iqqur ixf-nsn, ẓẓayn imzgan-nsn, qqnnt walln-nsn. Ur rin ad ẓrnt walln-nsn, wala sfldn imzgan-nsn, wala fhmn ɣ ixf-nsn. Ur rin ad d-sriwrrin ad tn-jujjix. Imma kunni, timbarkiyin ad gant walln-nnun, acku ar ẓrrant, imbarkiyin ad gan imzgan-nnun, acku ar sflidn. Lḥeqq a rad awn-inix, ggutn lanbiyya d mddn rḍanin Ṛebbi, ẓuẓḍn ad ẓrn ma tẓrram, walaynni ur t-ẓrin. Ẓuẓḍn ad sfldn i mayd mi tssflidm, walaynni ur as sfldn. Ɣmkad a tga lmɛna n ufellaḥ. Amud lli iḍrn ɣ uɣaras, iga ntta zund yan issfldn i wawal n tgldit n ignna ur t-ifhim. Yack-id Iblis, ikkis-as awal lli illan ɣ ixf-ns. Imma amud lli iḍrn ɣ gr iẓran, iga ntta zund yan issfldn i wawal, yamẓ-t ḥina ifrḥ srs, walaynni ur ikcim wawal-an s ul-ns. Iqqama ɣir kra n wussan, ar d-tili tassast niɣ tarfufnt f ssibt n wawal sik nuki. Imma amud lli iḍrn ɣ uzggwar, iga ntta zund yan issfldn i wawal, walaynni idda yasi tiɣufiwin n ddunit, ilhu s wayda, ɣayan a icqajjin awal, aylliɣ ur d-yiwi ṣṣabt. Walaynni amud lli iḍrn ɣ wakal ifulkin, iga ntta zund yan issfldn i wawal, ifhm-t, ifk ṣṣabt. Ira yili ma ifkan 100, yili ma ifkan 50, yili ma ifkan 30. Izayd Yasuɛ yut-asn lmɛna id yaḍni, yini-asn: Tagldit n ignna tga zund yan urgaz, ifta iluḥ-nn amud ifulkin ɣ igr-ns. Lliɣ ign ɣ yiḍ, yack-id yan unwwac-ns, iluḥ-nn waẓkkun ɣ gr irdn, iddu ifl-t. Lliɣ d-mmɣin irdn, ssufɣn-d tizlfin, imɣi-d idsn waẓkkun. Ackin-d ixddamn s dar bab n yigr, inin-as: Wa sidi, niz ur d amud ifulkin a tgit ɣ igr-nk? Mani d-ikka waẓkkun-ad? Yini-asn: Kra n unwwac a iskrn ɣayad. Inin-as ixddamn: Is trit a nddu nsusi nssukf waẓkkun-an? Irar-asn: Uhu, a ur tssukfm waẓkkun, a ur imil tssukfm dids irdn. Ajjat-tn a kullu mqqurn ar truḥ tmgra. Ɣakudan rad inix i icwwaln: Smunat zwar waẓkkun, tgm-t taggwatin bac a ijdr. Zayd milma tmgrm irdn, tsmunm-tn-d ɣ uḥanu-nu. Yut-asn lmɛna-yd yaḍni, yini-asn: Tageldit n igenna tga zund yat taqqayt n lxerdel, yiwi-tt yan urgaz, iẓẓu-tt ɣ wakal-ns. Nttat tmeẓẓi f kullu taqqayin lli llanin, walaynni iɣ di temɣi, ra tager icedran kullutn, twerri teg tasɣart, ar d-ittackan igḍaḍ n igenwan, ar zeddɣen ɣ ger tseṭwin-ns. Yut-asn dax lmɛna-yad yaḍni, yini-asn: Tageldit n igenna tga zund taxmirt lli d-tusi yat temɣart, tg-tt-inn ɣ kraḍt lɛebrat meqqurnin n uggern, tessekti leɛjin kullu-t. Kullu mayad s lemɛani as-t-inna Yasuɛ i medden ggutnin lli fell-as munnin. Ur as-srsn isawal abla s lemɛani, ɣmkad as-yufa wawal n nnabi lli innan: S lemɛani as rad asn-sawlx, mlx-asn ma intln zɣ isizwar n ddunit. Ɣakudan ifl Yasuɛ medden-an, ikcem s tgemmi. Ackin-d dars imeḥḍarn-ns, inin-as: Ml-ax ma teqṣadt s lmeɛna n waẓekkun ɣ iger. Isawl Yasuɛ, ini-asn: Ɣwalli iluḥn amud ifulkin, iga-t iws n bnadem. Iger tga-t ddunit. Aqqayn n wamud ifulkin gan-tn ayt tgeldit n igenna. Imma aqqayn n waẓekkun gan-tn ayt Iblis. Anewwac lli tn-inn iluḥn iga-t Iblis. Tamegra tga isiggura n ddunit. Icewwaln gan lmalayka. Ɣmklli smunn waẓekkun a ijder ɣ lɛfit, ɣmkan a ra ijru ɣ isiggura n ddunit. Acku iws n bnadem ra yazn lmalayka-ns, sittin zɣ tgeldit-ns kullu ma isṭṭarn medden, wala kullu ma iskarn lxcant, luḥn-t-inn ɣ uffarnu n lɛfit. Ɣinn a ɣ rad allan ar ttgẓaẓn uxṣan-nsn. Imma ɣwilli f irḍa Ṛebbi, ɣakudan a rad isfiwn zund tafukt ɣ tgeldit n Baba-tsn. Wanna dar imezgan a srsn issflid, illa fell-as a issfld. Tageldit n igenna tga zund lkenz ittyawmḍarn ɣ iger. Yaf-t-inn yan urgaz, iḥḍu-t dax. Iddu ifṛḥ bahra, izzenz kullu ma dars illan, isɣ igran. Tageldit n igenna tga zund ttajer ar isiggil s ljuhr iɣlan. Lliɣ yufa yat taljuhrt iggut bahra watig-ns, iddu izzenz kullu ma dars illan, isɣ taljuhrt-an. Tageldit n igenna tga zund ccbkt. Luḥn-tt-inn inegmarn ɣ umda, smunn-d gis kraygatt rrhḍ n iselman. Lliɣ tɛemmer ccbkt, awin-tt-id s wakal. Ggawrn ar ẓlayn ɣwilli cwanin, ar tn-tteggan ɣ tisellay, imma ɣwilli xcnnin luḥn-tn-inn. Ɣmkan a ra ijru ɣ isiggura n ddunit. Rad ddun lmalayka, ẓlin medden xcnnin zɣ willi irḍanin Ṛebbi, luḥn-tn-inn ɣ uffarnu n lɛfit. Ɣinn a ɣ rad allan ar ttgẓaẓn uxṣan-nsn. Yini-asn Yasuɛ: Is tfhmem kullu tiɣawsiwin-ad ɣila? Inin-as: Nfhm-tnt. Izayd yini-asn: Kraygatt amslmd lli ilmdn f tgeldit n igenna iga zund bu tgemmi lli d-issufuɣn zɣ lxzin-ns ma igan ljdid wala ma igan aqdim. Lliɣ ikmml Yasuɛ kullu lemɛani-ad, iftu zɣ ɣinn. Iwrri-d s tmazirt-ns. Ar isslmad ɣ tgemmi n tẓallit. Ar gis ttɛjjabn medden, ar ttinin: Argaz-ad, mani d srs tkka kullu tḥkimt-ad wala lmuɛjizat-ad iskar? Is ur d iws n unjjar ayad? Is ur d Maryam a igan inna-s? Is ur d Yeɛqub, d Yusef, d Simɛan, d Yahuda a igan aytma-s? Is ur d istma-s kullutnt ay didnx illan ɣid? Imma kullu mayad, mani d srs ikka? Ntni bezgn fell-as. Imma Yasuɛ inna-yasn: Nnabi nna illan ar t-ittuqqarn medden, walaynni ur a t-ittuqqarn ayt tmazirt-ns d ayt tgemmi-ns. Ur ɣinn iskir kra n lmuɛjizat ggutnin, acku ur rin ad srs amn.